Disney. Codi ben, chwilio am gymorth. Pas hyfryd. Bel disgyn rwan i Jack Kenny. Kenny heibio'r golwr. Os na gol yma, oes. Nag oes, dim gol. Jack Kenny ddim wedi amseru'r rhediad. Lliman i fyny. Kenny meddwl fod wedi rhoi Cei Connah ar y blaen, ond llathan neu ddwy ochr anghywir i'r amddiffynwyr. Franklin, cyffyrddiad at Noah Edwards. Jordan Davies. Disney. Disney tuag at Franklin. Franklin a'r peniad i gornel isa rhwyd. Ac efo 9 munud ar y cloc yma, mae Cei Connah wedi mynd ar y blaen. Rhyddhad iddyn nhw ceisio osgoi sioc yma. Heno, cychwyn perffaith. Harrington sy'n tu allan. Harrington heibio i White. Croesiad i mewn. Harry Franklin. Os rhywbeth ella oedd honna'n haws na'r gol sgoriodd o. Peniad yn taro'r trawst a drosodd. John Disney. Disney allan at Kai Edwards. Edwards carlamu mlaen efo'i. Pas yn rhyddhau Ryan Harrington lawr y chwith. Harrington Croesiad tuag at y canol. Ac mae Callum Morris yn neud ti'n ddwy. Dwi'n meddwl fod y bel wedi ydlamu mewn oddi ar amddiffynnwr. Ond mae Callum Morris ddim yn poeni am hwnna. Mae o'n mynd i hawlio y gol. Mae hon yn argoeli fod yn noson hir iawn i Brestatyn. Kenny. Kenny'n gwarchod y bel. Kenny'n troi. Bel Gornel ucha rwyd gan Callum Morris. Mae'n dair i Cei Connah. Bel disgyn ella braidd yn ffodus i Callum Morris, ond Morris yn gorffan hi yn gelfydd i gornel ucha rwyd. McGee. Clifton. Hilditch efo fo. Rimmer tu allan. Hilditch Chwilia am rhediad Atkins, o dyna chi gyfle yma na i Prestatyn ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Daniel Atkins di wneud y rhediad, y cyffyrddiad, modfeddi heibio'r postyn. Harrington di barhau yr rhediad, Morris dod tu fewn. Kenny. Kenny'n troi. Heibio i Rimmer. Bell i'r canol. Michael Jones yn neud yr arbediad. Cei Connah yn cychwyn yr ail hanner. Fel oedd yna trwy gydol yr hanner cyntaf ar y droed blaen. Kai Edwards. Edwards, pas hyfryd gan Kai Edwards. Rhyddhau Ryan Harrington. Harrington, y bel ar draws. Tuag at y postyn pella. Ac mae Jordan Davies wedi rhwydo gynta A'i bymthegfed am y tymor ym mhob cystadleuaeth. Unwaith eto, yn peryg i ddod lawr y chwith. Mae Jordan Davies ddim yn mynd i fod yn ddistaw. Yn rhy hir heno. Wel, Prestatyn wedi mynd yn hir yn syth o'r gic. Kyle Clare ceisio dal Andy Firth allan. Mi nath Andy Firth digon yn y diwedd, ond oedd o'n edrych yn gyffyrddus o dan hwnna. Clifton. Jordan Davies dwy'n y bel. Davies heibio i White, lle o flaen Jordan Davies. Kenny a Noah Edwards sydd i fyny efo fo. Y bas ceisio rhyddhau Kenny. Kenny yna heibio Michael Jones. Ac mae Jack Kenny yn rhoi ti yng nghefn y rhwyd. Dyna chi gwrth ymosod chwim gan Cei Connah. Gwaith ardderchog gan Jordan Davies. Rhyddhau Jack Kenny. Jack Kenny heibio i Michael Jones ac yn ei dim camgymeriad. Mae'n mynd o ddrwg i waith yma heno i Brestatyn. Disney at Poole, a wedyn Poole tuag at y canol, tuag at Jordan Davies. Penia Jordan Davies o chwe llath allan i lawr ac yn glamu dros y trawst. Jordan Davies yn gwybod ddylia fod i wneud o well yma na. Morris yn troi. Noah Edwards, lle o flaen Noah Edwards, sgipio i allan at Jordan Davies. Davies ar bel, tuag at y canol. Morris, ddylia, Callum Morris wedi cael ei hat-trick yma na. Ergyd dros y trawst. A mi o'n gwybod hynny hefyd. Bel yn disgyn yn ffodus iddo fo yn y cwrt. Methu cadw'r ergyd i lawr. Lle o flaen Noah Edwards rwan. Allan mae'n dod at Harrington. Harrington cadw'r bel yn myw. Stewart yn ei wynebu. Harrington ar croesiad tuag at y postyn pella. Oddi ar pen Kenny. Noah Edwards i gornel isa rwyd. A Noah Edwards sydd yn rhwydo chwechad gôl Cei Connah o'r noson. Unwaith eto, Cei Connah yn gwrth ymosod yn dda. Noah Edwards, tro yma, sydd yn gwneud y mwyaf ohoni. Franklin. Declan Poole. Poole, tuag at Jordan Davies. Davies ar cyffyrddiad, Davies ar ergyd, Davies ar gôl. A mae hi'n 7. Wel, da chi ddim yn rhoi gymaint o le a hynny i Jordan Davies yn y cwrt. Davies efo'r cyffyrddiad, gorffan yn gelfydd heibio i Michael Jones. Josh Williams. Williams, allan mae'n mynd. At Declan Poole. A cerio le o flaen Declan Poole. Y bel yn draws i'r canol. A mae Jordan Davies wedi sgorio'r wythfed gol i Gei Connah heno. A mae Jordan Davies wedi cael ei hat-trick. Gafodd Davies hat-trick yn y rownd ola yn erbyn Gaernarfon. A wedi gwneud yr un peth heno yn erbyn Prestatyn.